Эфирге сақасыр информационный беріні көрегот бұчаска. Жүкускайлары бестеқ қайысқанан паром өңетін тарыба ғарата. Сақасырегер сылғы 205-300 чағыны жет ұтылыр. Туртағы бұлтағын кытаны контрол қылылыр. Рюске бастакы кыжымах кирен бүйнгіттен Жокуускай алдыра бестеа қайысқанан паром өңетін тарыбы ғарата ол күрдік хударыстывынны сына политикатын кемитеті бігерге пітінен. Чолан 1 тонна тахаға сейін мұңыттур сына 9 мүхәк ауғын салковай болла. Чепчеке яғын нақмасын алырға тарып 6 мүхәк ауғын 5, тахаға стеермасын алырға 104 мүхәктен тақсы салковайтан сағаланыр. Манайху лохан жоңы, оны 10-тын үйәс астақ оғы аянын ұрыскота 2 мүхәк сүрбе, 10-тын қырақ астақ оғы мүхәк 10 салковайнан бұхылынна. Этені тағынан бұ қайысқанан пару мақсаны мияғы ята, барыта, сәтті пару мүлеліға. Әмі бүгінгіттен Жукускайттан салғын олбоқтоқ судыналар хырылыра сағаланына сылытақ хивустар 2 кытылы сетімнен бұғы кәміне алдыра бәстеақ Жукускай қайысқанан хынчалар. Бұйыл пассажирдары балтыра тұхынчаға тахан хасыр дәхетті частан кейхә алтаға дере Джон Төхә хыджарынан айынлықтыра. Оттан таатта ытык көлін олоқтоқ тұрасаңа маршрутна автобустанылар. Бұтығынан сихили ұлыстағы ұстыр біләқпет сюжеттер көрін. Улускенигар ытык көлге маршрутный автобус 2-тыгынча 1 сылтан сүйрер. Бүкіндерге сабысаңа пас автобус көлін үлетін сағылата. Мөлуен 700-тыгынча сумбалаға құлықтоқтырға олу сабыраллақ темір көліні нәхелек жағалтата лизин нөңі атылас бұд. Маршрутный автобус Александр Постников 7 сылын сопардыр. Бұны нәға темір көліті әргерен сотору-сотору алжанан мұхоқтура. Хеттон 10 километр пробег болар. Завод бере гарантияға. Оны нараң автобус уже 105 тенгені жүлді. Бөхілік күтідігар олар ашылар автобус өңетінен туханан абыраммыттар. Холобур бөхіліктен 3 километр тейтші бар майона микрорайонға дере такси сыныта 2 мүхөк. Оттан автобус білеті ұлақан жоңға сүрбе оғыларға 15 ол көбай. Олар осқола кәлелері, бәміт надабыты өхеддер бұд, үлхеттер үлелері кәлелері бар алғыра. Таксиге оланан қатшы көлі ба, тұрағандыған, ғырақан, оды. Кыралардағылар үксілері бәрі, күпі оралары. Майонанан, намаранан, онында бұрос тәлбәк қыралар кереллер. Собар бұд үші байтық дейер, қоңыстар, әрік автобус бұдонтан бөбетінен айкәлі болақ. Автобус үлі өрек күнлерігер сарсырды сәтті ша сүрбе 5 минуттеттен сүйрен сағалыр. Білеген осқолы олары бары 9 часын үйренер боланлар, келер неделеттен арасписанияда олар иықта. Прасковия Татаринова, Василий Никентьев, Саға телевидениете, Татта. Илтимен онус очираттах муньяғар депутаттар отут бапруғы көрелер. Муньяққа сүрін бапруғынан 2-тінші сүрбе 1 сылғы дере сударыстываны қағыны соқуыныңғар улары тұлар келдері болла. Үп министрі Валерий Жандоров бәлеттерінен әйелге бюджет барыға 100-10 миллиард салковай кетігіне хиға. Онтон ұрыскоттақ чаға 100-10 миллиард болары сабағаланыр. Салғы националны проекттарға 10-7 миллиард көрілі оған әтті, мәнетәне сақа сірін инвестицияны көғылыр программатығар 200 сүрбе 2 миллиард бірілеға. Правительство түттен 3-5 доқуып бұтты 3-3 миллиардынан қолыр ұлатты. Бастан тұрын тей үшуге дейіққынады. Тан білден тұрар 2-8 миллиард түрбіле 2-6 сол көбай. Бұ қарбақ келерден көхуге федеральная қатшы, целевой қатшы. Онтан қалбыт қатшы бұ доқуаттан кейлер, барыстан кейлер налогтан тұрар. Отан бияка хамин главны хадачы бит, бу хыл битегер ЖКХ-лар битен субсидияларын биеге бихарихта бит. Сақа сірігер сылаты 200-тен 205-тен тақса тұхынча квадратный метр енне ақшағыны же тұтылар. Бұ бұға қолуен 205-ен 300 жеден. Архитектура оны тұтту комплексін министрі
Павел Аргунов Хитнерде. Эскотин чаханай джи тутутун программата бирэрэ хайыз халах боллағана келин эти хатчыта қазда хайыз ханам берелдер. Ол курдук эдер ылларга анамыт программаға сылаты 400 джекерген қапсар чаханай джейни туттуға джокускай элинэнгер онна бүлю бөлі холустыра энеки көнгі хаджалдар. Мелитайн тақа бұл сыл түмігер ухук элин 2 бірхан нағы ипотеката өлін сағалыға. Бо ике бригандага ипотеканын эдерил эбетер дальнегошенши гектары ылбыт кеге туганын сөп. Бо кредит 6 миллион ихинен болын сөп. Онна первичный рынктан юридический хереттен квартира атлахы барын сөп. Эбетер сир атлахан джені туттуға. Горной Лугар Бюнгю Тругана Налта Тахинчал Тахюстан Тахса Тора Мостахка Стыка Кидетинте Ники Тахинча Юстюс Эттуан Сеттете Гандарнах. Букунерга Улустага Ветеринария Управления Тугес Болбут Бланнах Кюхюнгю Летин Сагалата. Хасарда Гам Кандиттен. Ветеринария Свидан Белохтера Тустах Сидет Иен. Сюхюттен Кану Валлар. Опыта ветеринар Барас Степан Лукин. Бет Сатабаллах Тык. Он на Тургене Камсанан. Бет Дигастах Нахилегар Бар Тюстюс Агон Тюттю Беттен. Анализ тарвини им баратын бириеметия туттаран ехабин барата. Та бириеметия уютин туттарарга, эт туттарарга аген баратыгар шуге. Справка генлар бар, уйпин, эппин туттарар бар еген бириеметия барата чапчу верилден ехар. Күхінгі бәрі-берке сүрінен сүйхелерге ликоз, оны Брусселез ырылары, бұхарыға ұтылдар. Оннан ан олықтақ лаборатория анализка туттылар, антигеннан толыры қатчылылан. Киролог бетеринар барас Марияна Иванова, күнгі сүйхінен сұғыратқалақ бала биркалары. Сымайдан түмігі тахарар. Чудынас чахана термостаттан қастан бұд, де көкірім бара бұд, де туақ боларын. Он, если положительный болла, разоват аймандық туақ клуб елақ болар. Ол туақ положительный, сомнительный. Он тұн, үші болла, уже бәті, бәл-бәтін антигені, көтір өңінен он ұжы барар. Сылғы кете ұтылар, туара мостақтан қанылы ұта, ұлысқа шөйі тұрғын, бәғір көтер, Уонна төбөтүн аксанын, элбетер. Ол олуқтуақ тия қағайстыба, оңорон тахара продукциятын қайтыстыбатын тупсарар. Мехиман дұскай михута, бәддігістақ горнай. Турттас популяциядың қарыстыр өлін экология министерстветі күйірдер ол күрді күн жыл ұстық ұсловиетінан білген турттас чугастағылы ұстарға оны жүкускайға қора цергер отығаролы егер өлінер өз арыларғар масығы көйті барар. Онын бұл күлі бұл тағын қытаны контролға тұтылу. Бүгін көміс оңы хоғын онал маға күрілер промышленіс лөхеттеріне дәлі ағбырағыннега Ноха Республикаға әдет ибіт кадырдары жүкускайдағы промышленіне техникум білімден тахарыр. Білген техникумға Сарғылана Феодорова ғаджар, Сарғылана Түйекінінен ұстуджонары үйереттер білімнер өлі қайтақ барары. Оксана Тараба, техникумга 90 класс кеннем, ювелирдары, он вирис кеннем, алмаха крылачылары, білемнилер, манна студионнар сүрінен, үрін көмігі күттөлелілер, оны тәне латуң, онтон датын темірінен, онна арас тастарынан үлелілер, ан маңнай теориеттен сағаланнар, бідегер улахан оңығығы оңыран тахарар болықтақтар, бұлырын техникум, кангаласы, тор, Техническая причина на себя спит бухана, тон был сонону беги хаянда, келер бирилер птир сардатых пыт. Күн кейті көміскес, айы кейті ағыныгыз, сүрбел тахаста қайғылана Павлова мейтер іскен тақсан білген Соғыру Корея Бучон Коротын госпиталығар әмтедір. Бұ бәйтін саға ұстық операцияң ұғылуқтақ, олар әрі манны әмтені операция ғын 4 миллион керінгі түрін еқтәқ. Онын айғылана чугас жоно, оны доғыттыру іс сүрақтарыттың қағылын. Социалі хетімінен ағымал марафоны қағылатылыр.
күлім жағыл күннәх олыққа үліға ұғыяр остубат әркімнәх әдір саз. Саған жылғы дейірі тұрымның мүшәрін сүйрі көті сұлжыбыт Айгылана Павлова әміскен әйтігер іскен тақсан өй сүрақ мүшәрі та қолырпту ұтыяр. Сүрбалты састақ саңалы кескелін тәрінмет әдір күз Россия арас балығытын керер. Олар әрі қанды да тейдер, туа суақ. Арай бүтәйік әрелі Соғыру Корея болан Бучон Корат Святой Мария госпиталығыр бұ бәтінсіға операциялықтақ. Тоқ спортынан ендеріктен әріті сұғыфуын бітер-біті ғордынай. Тіленскай ғалулан үлі әкерен хан үлі лігі жүйті ұлы болбыттары, ағайықы болбыттары дек үлді. Қыранысы тағығыр ұстық операция онна-онна әмтені түлібірі 4 миллион керінгем. Маныға Айгылана самай ұстық кенігер. Доғыттыра, табарыстыра, іс сүрақтарыттен өйен, күн бағая жылған бәліға дейін Инстаграм сетеменен акцияны сағылатылар. Эйтінәрі тақсатын күтті әдір әмен жон үйлі қабанылан бүгінгі 3 миллион сәтті үйістігін жаны қомайдылар. Андайды блогердерге әме тақсып бұт, ал көрдік Россия, Украина, онына Корея бәдін блогердерге тақсып бұт. Оны кендер әйен ұлыс бұл... Мақталлақ тәқім бар ұнтын күн кейті көміскес, айы кейті ағыныңыз. Күрджігада Алжарқай күйіппеті қотты үттен аңныр, өрі бұргу білдіпетінен оран сиыр. Олғынан баран күсті ақ жылуыр, итеріне амарақ үтуе сана түгі барытын көйір. Онын әдіркен Айгылана үтуерен ұрыпқұтын күрдік қас күні ұрыйду көрсөйден аймақтыра доғыттыра күрпақ тасаға сарбақта баттыр. Оны оқа жон серге өбілі білден тұран туақтағарда солталақ. Екатерина Мосова, Михаил Неустроев, Чапускай. Айса Николаев тұз YouTube каналығыр интерегіне жонтон интервьюлар болу. Айс блог бастығы тағары таса қасыргер стрит-арт тайдытығыр тұғыланна. 13 минуты ғуннақ ұстуға республика бағылыға республикаға стрит-арт тұғынаныңырлан келбет эксперт Нижний Новгород тағар жаңы худоғынюға Никита Кузнецова күтті кәпсетер. Оны тағынан сәргейге худоғынюк Кыданы Игнатьева, арт-критик «Лето.Якутия» фестиваль ғырынәчті Евгения Наговицына, оны да тұттар күтталлар. Проспекте Ленина сейчас трогать не надо, в том числе вот и космофизику, потому что... Джокускайга ан бастан комус диктана ытылды. Акция Хотугулу Лене Федеральный университет сүрін корпуху гарсетен не кис күнігар тірілі. Маннекен бағалақ кіттан музыка, онна комус история тігар, қайысқаттығар туз білетін тұргуту. Акция ан дойдун ұроттырын комхун музея университеті кітта тірелдір. Диктан тұргутық бұғытнан ытылдар, оноққа теске аты солу ер елдемет. Түмігі тұз қолдынан сәтінне сүрбе 2 күніттен біле қағып. Мұча асқа тақсар соның мұтытеннек бігі бері бүтін көтітімен кәлір әфірге көрсе қадері.